Buha û corê dermanan ji dermanxaneyekê bo êka dî cêwaz e û her êk bi rengekê difiroşit. Ev e axiftinên hawlatiyan e ku bas li giraniya buhayê dermanan dikin û û dibêjin ew dermanên dikirin jî çi mifayî nagehînte wan. Xwedê çi bêjim te teqrîben hema misekin in. Hemî derman jî ne lawan. Ev nuke dermanek law ez lê digerim ev e baş e nîne. Evî dermanî. Ev e menfeet me jê dît ez lê digerim nîne. Bêjim memnû e Tirkî ev e. Wekî ji derman hemî derman nav Xwedê ne baş in. Dermansaz jî berevaniyê ji xwe dikin û dibêjin giraniya buhayê dermana ne bi wan ve girêdaye û û diyar dikin dermanên Tirkî erzan bûn lê hikûmetê qedexe kirin. Kesek hat vêrê bawer ke babê min gotê celte lê didin, got celteyê lê dayî bi hebke wextê dixwedin. Min madekî tirkî divêt heta ez xwe pê meşînim. Ez neşêmiş min nayê ez yê bi 40 hezara 50 hezara bikirim. Madek me yê heyî bi sih hezaran e meselen. Yê wextê ye, yê yê şerîka AstraZeneca ye, yê eslî ye quality control gel e bi sih hezara tê firotin. Beramber da madekî heyî tirkî nefsî nefsî made ye bi 10 hezara tê firotinê. Nisbetî bihayî mesleheta şe'bê de vê qeyranê. Meselen evê îmtiyaz tirkî heşt ne hezar e, evê swîsrî bi sê hezar e. Xelkekî tê dixwe li me aciz dikit. Em bijinê hikûmetê li me memnû kirî em firoşin. Serokê Sendîkaya Dermansazan Zaxo dibêjtin, ya buhay neşên 100% kontrol bikin û biryara qedexekirina dermanên Tirkî ji Hewlêrê derçûye. Heker keş nahiya parey û madeyî ve tu sehkiyê ekîd yê tirkî erzantir e şiyê wê şerîkê. Bes ew çikî wê çi rûsûmatê xwe nedayîne. Ker nahiya hewlatiyê ve hewlatiyê jî heq e çikî dibînitin ew dermane bûyî erzantir it hat. Kontrola 100% nayêt kirin. Ke ew dermanê tesîre li ser heyîn tu şê wan kontrol kî bes ew tesîre li ser neyê zehmet e. Endama Lijna Tenduristî li Parlemanê Kurdistanê sebaret sernekeftina pêngavên nirxkirina dermana û baştirkirina kuwalîtiya wan bo hebûna destê hindek kesên pêz vedigerîntin ku hikûmet neşêtin karîgeriyê li wan bikitin. Me neşiyaye em kêşa dermanan çareser bikin. Her çi ji layê nirxî ve bitin, çi ji layê curî ve bitin, çi ji layê kuwalitiyê ve bitin. Me neşiyaye em babetê dermanan çareser bikin. Hindek egerê diyê heyn, hindek berpirsê li pişt vî babetî heyn, ew xwe bazirganên dermanan in ku dermanên xwe diêxine nava bazarî û kes neşêtin eva wan bikit û bêguman ji lewaziya hikûmetê ji hikûmetê neşiyaye kontrola vî babetî bikit heta niha ew ji lewaziya hikûmetê bûye. Li Herêma Kurdistanê çend kompaniyek destnîşankirî bo înana dermanan ji derveyî welatî hene û li dîvgotinên dermansazan wan kontrol ser bazarî kirîne û û dibêjin dermanên baştir û erzantir li derve hene lê ev kompanî rê nadin bihêne herêmê û kontrola bazarî di dest xwe de hêlayne. Re'ed Omer, Kurdsat News, Zaxo.